Jehovah di bagasa Jesus mauliate ma ala di papungu asini roham hamin waeng lumobi akaina nami sian inahanna di parsauran nasida nasalilengon lumobi ma di nama monai taunon ajari mahami paingot-ingot denggan di basam asa huboto hami madok mauliate jalada memima madongani mangingani hulu nami di bagasan Kristus Yesus. Amen. Oras madihita. Hatani debata nagabi ujahan di parsaurata di bagasa sadarion. Ima di ibadah bonataon ni inahan na nadong di distrikta. Ujahama sian buku ni panurirang Jesaya biduono pulutolu ayat pitu. Jesaya ono pulutolu ayat pitu. Songono maridok. Sai barita honok kudo aka denggan basa di Jehovah, aka puji-pujian ni satabi hulagi. Sai barita honok kudo aka denggan basa ni Jehovah, aka puji-pujian ni Jehovah. Aido natama marningot sudia kenabinan ni Jehovah tuhita. Dohot ala ni godang ni denggan basana tu pinopar ni Israel. Nabi nahenna tu nasida khobar tua kaasi ni rohana. Dohot godang ni denggan ni basana. Dalam bahasa Indonesia dikatakan demikian. Aku hendak menyebut perbuatan kasih setia Tuhan. Perbuatan Tuhan yang masyhur sesuai dengan segala yang dilakukan Tuhan kepada kita. Dan kebajikan yang besar kepada kaum Israel yang dilakukannya kepada mereka sesuai dengan kasih sayangnya dan sesuai dengan kasih setianya yang besar. Imasahakna. Bolo ko lang ng buhay doon? Tanggal lang. Oke mak. Horas madihita. Dakku boto buapan dapok muna. Makatai si mana utabu inguluan. Nah, makatai dong adi do. Asal masaya ada rita itu nado. Na tumabu na manguluan makatai dongan. Apalagi ada kahurangan na dohotadong jut di roha. Boy doi merepisode. Ni hataan langsung ni surat temu sa Facebook. Jala olododang marna saya. Iban na biar kamu na acara televisi be, acara na terus berkesinambungan. Ahama. Infotainment, gosip. Alam memang natabuan. Ay tadahodo tahe buru manurumi. Baik, hutanda. Ay botohodoi bahu boto. Ami memang dak kasih pangalahoni. Pindah. Itu gajang mo Au pida buaida ngadok pengalamak ku tarimo tu sih. Tur ni mana do buti. Jala unang unak wala unak sampai pacing. Hola saudi goi di Facebook. Ternyata saya sudah kenal siapa dia. Itor bersambut doi. Ngahu boto na ida na ido mi isi itor ni mana do buti. Nanang do honok ku tu si imasahita na manguluon. Alani do molorono aeng tema tahun mengajak kita lawan mabaritahon makatai dengan bahasa ni debata. Habe sabotulna nagumodang mempengaruhi kita dongat do manang na debata. Dia kana porsia iko do pasti hono na debata do dang dongan. Tohodo riko na berelasi, tohodo riko na mardongan, alai hudo ma, rumiko do parsauraku do debata, ay parsauraku do debata do mengajari au, lahu manada ise dong aku. Hidupan na hudo di jamitaku 3 minggu nasalpu, unak pola berusaha merubah apa yang tidak bisa kamu rubah. Alai berusaha maho merubah apa yang bisa kamu rubah. Anggodongan dodak terrobai. La bohay beko. Bereng maso nila bumi.
Ima dongamu mulai na poso bulung punguanina satu rak mebelu hamunuai. Boha suku-suku kumuba do dang muba lam nyiri pangalahon. Alani persoalan na boha lam marsa mahowenoni dao namangihut itangnya kokodo parumemi do hotelami itangnya kokodo gelengmi nama beko marsa kise do tonggo halahina dinangke hongkomi ima muba do dukun itangnya koko nadiba muba alaya donggo lam tuzugulla na mardalan do pengoluo terus mardalan atong molosongoni boha parumae mido robaomu donga mido robaomu hela mido robaomu anak mido robaomu manangise do dirim maroba atong molosongoni ido patureomu. Jangan repot kamu karena apa yang ada di dunia ini, tapi repotlah kamu karena dirimu. Atong bohama baino pai baruhoni asalam tang asalami baru asalam takas hutada iseng uluku de bata atok parsaurakku tu de bata mahu pature jalaud do na pinaingot ni turpukon dipaingot si Jesaya mabangsoi untuk tidak bisa melupakan kasih setia Tuhan jaladak boy holam dang makalupakon, tapi dia harus menceritakan siapa itu Tuhan itu di dalam kehidupannya. Jalahudok ma coba maju mengaruji-ruji kita. Hodo na burju siat Tuhani manang na Tuhani do burju tuho. Ima, jauh nak pola ingot-ingot dengan di Nabi Nemi. Anggo soalan yau, dang boy mardela ni nahan na hulian Nabi. Nolo. Saya lewekol. Ijabu pe unang dohi, kalau bukan karena mama, nggak tahulah siapa kalian ini semua. Adong dozol malo godak pengalamanna, godak parbinotoanna, marjabatan, marhepeng, sikop sude. Alai jaminan dui dah. Tidak ada apapun yang bisa kita andalkan di dunia ini dengan segala kekayaannya. Laho mabahed dengan turesa luhuna pardalanan liolui. Alai ikut dohonot tama. Molo dang alani dengan bahasa ni debata. Dang boy tardok kita mananga. Ise mahamu namar sahi tahun 2020 tolu. Ema. Boha tiki posani sahi mi. Boy do bibaya koko sahato tu 2024 tahun. Hai hatam pitik namar sahi ti. Toy ma Tuhan au pengapas serabiau. Tupa buat mua. Ngende mana uti? Alay mere kamu nama lobis yang nata hirim, lobis yang nata pikiri, ipasahat do ita sahat tu 2024 tahun. Jalaido nabi na ruji ni sejasaya ibagasan perdalanan di ngolu ni bangsoi, ise mahuroa bangsoi. Mereka adalah bangsa yang tidak setia. Mereka adalah bangsa yang murtad. Mereka adalah bangsa yang tidak mengenali siapa dirinya. Bahkan dohonon, mereka adalah bangsa yang sering menyeleweng kepada Tuhan. Alai tabereng ma. Dangalani dengan bahasa ni bangsoi ubain na torus di sarihon na sida. Alai alani holong ni rohani debatado. Amin. Jadi ope dangadong na tumabo muladong makaholong iba. Todo. Aido kerugian munu ay. Dangadong menyatakan cinta. Ido molo pala dong ama madoko tuoso ini berarti ada maksud lain. Kan itu ay natabuan molo dong na makahulongi imada ulinay ho kubereng may kasihan sedarion ima la buape nampilam sonari dang adung adong be khusus mamanggari alay gudo madang dabo muy baga seperti bioni anggo de batai takas do holong ni rohana di. Jala konsekuensi ni hala namar holong ni rohan tidak bisa melupakan. Boha, boy lupa honoton hala nahin holongan. Ise mahamu najiara do itu kuburannya mata torun. Ima, oh ima karena cinta me. Aida tung namu kebehehe.
Asogari pas lao tu si ito makuling ibana si atoru huwoto do dangol minu aing moloinda hobe dang robe tu si sogot ima alaya ada mabain bawa semangat holong ni roha dang boy morot siyan na hinaholongan ni dang boy ni lubahon sudah dengan di bahasa nai majo sudah majo mangingot dia mapangalaw niya mata nang jumuloy na subuhi lubahon ko Ima. Oh, udah kau ni nang macam macam. Ai marbona tahun udah pola satu arah. Oke, bereng mana? Ditiki dengkapa mataku, na burjua ni mana madongannya. Bereng kamu jodoh. Memang masa hamil lo masa na paling menggelisah kadang gitu. Pada perasamu na aurak ya urasaho ni. Kamu udah pas na ya urasaho. Di situasi na songoni mulai perhatian na mata tabodo. Tabuhian. Apalagi ulo madapol-dapol patah deh. Itu ba. Jadi saya hutotoni ma TikTok perpudion. Molo hamil inatai. Ala ni cinta ni amatai baganung toki ni umay butuhan ni natai semua dia mah tahe narakwa tong mala ni holong ni rohai ala ni kan penguatan dang walu bahonot ni jalan na mangikut ditiki marsahid ba memang tukso terlubahon ima cinang dohonokku molon ni coba ni rekonstruksi ulangi amak tahe holong rohanai tukso boy do di lubahon ini hamu petu keleng munai songoni do ido banda adong mantan anak la boha beju di roham tu anak mi boy lubaho ala boha di ngotono hacina mangai welu bulan sia bulan isi ubeomui sahat tu nama lubuho di mana jala sudah itu perhatianmu tuh sih. Dangadong na lubu perhatianmu mulai do kokodo holongi roham. Songoni ma debatai. Karena Tuhan itu adalah Tuhan yang mencintai, Tuhan yang menyayangi, maka tidak ada dari kehidupanmu yang luput dari perhatian Tuhan di dalam segala hal di bagasan perjalanan ningolumi. Termasuk nuai. Tonggo ipamanat. Tonggo idapotong, tonggo iparrohaho Tuhan itu. Hidup Anda tidak bisa melupakan, lalu memberi perhatian, ido halak na mencintai. Jalani haporsia ima, dakolan dihaholongi, alai Tuhan itu memperhatikan setiap hal dari dalam kehidupanmu itu. Mereng mah. Dukom mabeluho ulo do kota pakki dalammu bohama baheno pagudang-gudang dan ako apalagi bohama baheno ni se manongaku pahuta dan ako nanno alay salpu do sikola do danai sarjana do boy do mangoli atik pesisi bapak na bayi mah ya unak pola dong martangyang Tuhan nang gua pala sikop junia dan akon lah bohabe oh lo dosol masiko bo suami istri tonggo maol bah tonggo ope sendiri be boy do boy alani do honokku mah dunia yang mengatakan kamu sendiri tapi Tuhan mengatakan adonggo debata madongani aka ina nama balu molo dihabengeton habaduonai amen alani unang bemelirik tunasing dah tole ba tungnai hoi mapabereng-bereng bereng ma anak komi ima parbue ni holong ni roha ni debata bereng ma pahopu mi molong amar pahopu honwaing ima parbue ni holong ni roha ni debata atau ngalani na parjolo dihalak na mangaritahon barita taringo tu denggan ni basa ni debata idok halak na ulo mandok mauliage
Yesus dia mak tahu mak tiup dia macam nona putih. Tengok mana sambil tiup ingok mana humaksit nanya ini. Nah humaksit na ingot. Ale tiup bada pasti di gudang. Nah humaksit na ingot. Ay hubo to gudang ko persoalan mi. Sa ingot to ipalua do sampai sonari. Do mau lihat ma Tuhan. Didenggan di basah. Amin. Tapi mamula mai tak. Nasa ebe. Ayarana bolong abarani au mamereng, hina hatsit hina berni ningoluku, jala barani au mamereng, habal gaun ni asi ni rohani debatana madongan yau, ido gogo manatap tujulu. Alanido roh pemazmur, serahkanlah hidupmu kepada Tuhan dan percayalah kepadanya, maka ia akan bertindak. Dangadong nagumogos yan huasoni debata. Boido adong hagogon ni abortibionon alay do honokku terbatas doi. Boido godang si pangasahonon ni jolma hobar tu perdalanan ni ngoluna. Dunia ini juga terbatas. Alani molo adong naborati diho dapotom ma Tuhani. Abe unang laho hiling-hiling satokin doi. Bere kamu so muranai hitaon. Hola nadong nambah hopi. Lao majo tu sedu. Baru ipoto ma. Masuk matu Facebook. Menenangkan pikiran. Memang. Tohoro menenangkan pikiran. Taboro tikisi. Tabo. Dukoni lao ma markarau ki doho donganna. Tabo tikina maredei? Tabo. Dukoni lau mamanang natubu puncakan. Tabo mamerek pemandangan alami doho perdelan yahi. Tabo. Suku-sukuku dokon mulak tu jabu saya ada persoalan ni. Dah. Berarti ia belum kokoh hepeng muna soporlu. Habis naik yahi. Ipa ngablo kokoh holan na mga luluy sementara. Atik pedohonok kuadong goriko ni. Alai hola parsatokinan marminggu doh hamun hari minggu aja mitai hanya di dalam Tuhanlah hatiku tenang. Hola mendapatkan debatado, hola mendapatkan debatado, boy kita mendapatkan ketenangan hidup. Jangan cari ketenangan di dunia ini. Tapi carilah ketenangan hidupmu di debata. Titik kibegi hoja mi tau tabodo. Hanguluhono mo ma. Iko sahado tu si. Atau alanido halak namadai hinadenggan ni asido tolong ni rohani debata. Dang boy gotak persauran nido debata. Lima. Atong tabuak makomi memulai sonari. Sude inahan naik ko pertangyang. Unak panggosip. Nah kayaknya sepakat kita dah itu. Maka tai dongan don tu mabu. Gabi lupa iwa maka tai. Atong bolo sohoni abolok ko maka tai dongan. Alai hatai ma dengan bahasa ni Tuhan ini. Urok matus padi tai rinon natuare. Ala ni sibuk nau baju jamitak ku coba niku urupi joniku. Ilian di mana ma pikiranna ibuan inahan nama lapet sian punguan inahan ibu amma tu jabu Roma suku cukun ahai opung lapet deh sian dia sian inahan baik kau kamu nama au bui dah mau tahu kupikiran nai hola lapet deh ibu aku isukut di jabu alai ngasahat berita ni kebaktian di nahanna hola makatai lapet nana ilo hono ku godang go simbol na boy patudu hono tamar ningo dengan bahasa ni debatai panari honon na di bagasan ngoluta si ganupari alani ketika simbol itu kita lihat satu hal yang harus kita lakukan adalah lopi mata ngamu anakku si patuluan dah bah
tiki parsorang nyon tu so hilanado bui mangudu biau hape gabi oddo noaing na burju sien na limau burju dunia nasi ala yasing don ala ni hola dibereng gimana anak ngasih peto lui mau lihat ma Tuhan iba kodo tu anak na burju bawa do sebaliknya holan nyom maburku si sesadau mabambenaksak asal hubereng mau tigira danak ay turmeluwo mataroto alayatik perono ni say hui ondo mangalopit ang ako mando mau lihat itu ho ay ternyata di sude prosesi di batu duho kodo waso na balga alani neng dohodok ku sude siani jangan pernah negatif melihat kasih karunia Tuhan ketika saudara menghadapi berbagai penderitaan. Jangan hanya lihat sukacita itu ketika berbagai sukacita kau terima dalam kehidupanmu. Lalu saudara berani mengatakan Tuhan itu maha baik. Au hurok ngonabur judo bapakku. Atik piadongko pengalamakku. Nalomo rohaku marlayang-layang na beruon. Hapedak kumoto manu mabay layang-layang. Ikon na hupa sisihon do piliak ku hari minggu nay manuhor layang-layang on. Hape hutuor mari minggu nay hupak ke sore nay memang lubau mulak katok tu jauh hari Senin nay riba-riba na buang layang-layang haci dorohaku haci alai kudo madang boy haci derohaki bainoku gabi ala sama dok bapakku dang burju alana godang do beha burju nasing napina tuduhon na tuau songon bapakku ibana. Kalian sama juga harus menjadi sesuatu yang harus kita pergumulkan. Unang berek paru kilom munacidi, unang berek tangismi, gabe di halupa hoko, aka dengan basa ni debata, ibagasan molum siganu bari, godang do akan asing, napi namasa ni debata ibagasan molum, boy di hamon ako koin wae. Ido man na mulu taruzi-ruzi mazunaik perdalanan na berek kamu nama, maulai pasikolahon. HP tamat dok dukoni gajian di mana marhasohotan di mana sampai sonari tong diingon tong mak aku beli pulsamu ya memang ini makin kebutuhan ini tuan waeng kan ada mulai harap pokon waeng masa-masa ni TikTok ondo mabay ni ayaw ba hudok maba Jemololo ina kay ibu mar TikTok no aeng na jolo sanga do songon na negatif perasah ku mamereng. Yang ko sonari toy matahe nang go palay mabalas ni rohana narak na midagasa. Tido. Aber kamu na madaba. Iba ni mana may sadu hempon nay. Bergaya may mana ison. Sabil mangalop pa, sabil marjoget-joget. Ina mo bi. Anang hiburan luar biasa rohamu. Bayak ko majo ngagodak si taonon. Mangalop pape homurhing ahama pergue ni be. Alai segala sesuatu yang sudah kita kerjakan dengan sukacita, bah horononi dolas ni roha. Horononi alani neng dohonoku saliling dengan persauram mudoh debata. Ido menginspirasi mudu. Nah, tersonom mah. Omma holong roha ni debata ini. Omma si taonomi. Omma paru kilomi. Dia mana salilingon ni beko. Siap paru kilomod doroho mamereng Tuhani. Ido. Ima mabeko kecewa. Holadang yolo ide bata pang ido ammi. Memang. Ngaburjui be marinahanna. Inahanna dui be huria. Satu distrik torus. Alai ima Tuhanon. Cuek torus. Ini mana uki. Alai saunari roba. Bereng mangolum na haciti siya nasi ni rohani debata. Berbeda do? Atik pe borat ko taon. Alai go asin ni rohani debata. Amen. Sonari ba mala? Ingo masude si taon omni. Udok ma. Di tonga-tonga ni si taonon na hatsi na ni aemi. Di haholongi. Di patuduhot debatado. Dengan di basana. Tunggu. Amen. Taba do gogo? Taba isi do pe persoalan mi humoto do nang dok mago. Alai saunari adopi masih taunomi, adopi baru kilomi, tapi ingat kasih karunia Tuhan anugerah cintanya adalah anugerah cinta yang terus menaungi kehidupan. Bima.
Ido banna jolma ala ni cintana. Lau 10 kali pe tolak terus itultuli. Alai muludang ala ni cinta, holan patuluhon mundur deh. Sudahlah. Harga diri juga harus dijaga ini. Ay mulu cinta dia dok harga diri, sini baik. Ada dong? Cinta itu meluap. Mereka muna Tuhan ini. Boy pikir Tuhan ini harga dirinya. Dia menjadi manusia. Dia tinggalkan mahkotanya. Jol madona pakai sihu. Patak so hebat. Saya juga punya harga diri loh. Bello, ihoi harga diri. Jala hidup mampai jol, mamurah lupa. Ima, ala boha, tang dalam kepenuhan cinta. Urok bada, adok ku ben adeng katuho sonari. Kalau nadok kahurang aku sugut, lupa honom budoi. Ilo nama olah kita. Mam, kita begitu gampang melupakan hal-hal yang baik. Alani sahid dui. Jangan pernah menjadi orang yang amnesia kepada segala perbuatan baik. Sonare bereng. Ise madongam muson, hamu madong marsal. Boy do berengom budong amon, sian nadenggan nabi nenna. Bereng majo. Hamu majo sahuria. Ba, bereng majo dong ammi, sian nadenggan nabi nenna. Boy do? Ingo mah. Manang boy do sebaliga gabe mago do alani naroa. Karena nilai setitik rusak susu sebelanga. Ido ngolu tao. Aw alani do honok kumatuho. Mulu nang mamarita hon dengan bahasa di dewata do marsiasar mahoy bagasa gulu. Unang mago na denggan alani naro. Ido halak nama kaprosya di dewata maka holongi. Alani moloro hatsi nerohami na denggan nai maingon. Abe? On nama hita marbona taurap. Selesai nama hapresesi no tauno. Tadong beo. Daka torusap beo. Dolo gabe uluan ni huriamu. Ala torus lebih pandita ni hagabe piao. Boha. Dia mah. Mola dong jut ni roham tuau. Nadengani mai ngotingo. Baja bube basoni. Mola dong jut ni roham tu helami doho parumemi. Nadenggan naingon unang luas naruanay ipar saura pesongonima ay sotuk tab basahi mola ni dongam hurok ma ihabat bita okon laos 20 pita hoy to kocol manarua tu ya utang ulo peduli beni pesusana yaw benon ni ama so olo mo umur mola ni dongammu. Ay na ber kamu ba? Au yakin do pia buhikon tak boleh turmetua do pia no bartumur ba. Ilo. Ana urut tu diriku, saya tidak mau. Alai unang murah-murah unak saya terus denden. Kok kamu mai rohamuna. Ku ingat dulu. Sone dokun perjamitan ya lahad doi. Ibu tamu dah lubian ninai nasi nama. Perempuan itu ahli sejarah. Tahu lapatan dah udah ahli sejarah. Sudah peristiwa sejarah masa lalu umi ngok doi naina. Ku ingat dulu. Saya tidak bisa lupa itu. Kata-katamu itu menyakitkan sama saya. Ngasa dia leleng? Nah 20 tahun. Nanang dono kumulo mangulu di bagasan sini rohain debatan ho akan nauli maingon. Temate gimana berjolo terus bersyukur dan bina hubunganmu dengan Tuhan. Lalu namangigut halak namangulu di bagasan dengan bahasa di Jehovah ikut doa persiana bahwa Tuhanlah yang menopang dan memelihara seluruh kehidupannya. Ilo halak mulai dokon di mana? Pardengkan bahasa do debata haprosiai. Tuhan itulah yang menopang dan memelihara seluruh hidup. Usaha maju di kita Mazmur 37 ayat 27 sampai 26 dah. Bahasa Indonesia mau usaha. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepadanya.
Apabila ia jatuh, tidak sampai tergeletak. Sebab Tuhan menopang tangannya. Dahulu aku muda, sekarang telah menjadi tua. Tetapi tidak pernah kulihat orang benar ditinggalkan, atau anak cucunya meminta roti. Tiap hari ia menaruh belas kasihan dan memberi pinjaman, dan anak cucunya menjadi berkat. Mereka mula halak nama ngolu di bagasa pakirimon di pemeliharaan di debata. Apabila ia jatuh, tidak sampai tergeletak. Dan dalam seluruh hidup saya selalu saya yakini bahwa Tuhan itu tidak akan pernah meninggalkan orang yang Dia cintai. Ima tabuna, ima di hati dakko pemasmuri, ima di hati dakko si Daud. Saunari beko barani dohi taman dohi. Tuhan nagodangan mambainau, madabu di bagasan ngoluon. Tapi tangan kananmu adalah tangan kanan yang cukup kuat menolong saya. Biar kamu nama zonai setiabi segar ribu hitot sudi. Ima alani pangurupion ni debata. Tangan ni debata nago kuaso dohot hagogoni. Ido tangan na manugu hotorus. Alani molotuk petar sulan dito ibagasan ngoluon. Dak sampai tergeletak. Nanang dohonon na dunia ini bisa membuat kita tersandung dalam banyak hal. Tapi Tuhan itu adalah Tuhan yang sanggup menolong. Alani di bagasa kaporsia doho pakirimon nasoni do halak na porsia iko barani mardalan di bagasan ngoluna. Alani ketika dia berjalan ke depan, dia yakini bahwa Tuhan itu adalah Tuhan yang meyakinkan dia dengan pertolongan Tuhan besok harus menjadi hari yang lebih baik. Ido bandai dokon perjamita saborak-borak ni persoalan unang mago sihirimon. Alani terbayak matu jolo 2024 tahun ikogok pasu-pasu rumah tangga. Di 2024 tahun poparam musudena iko poparan na terpasu-pasu. Amin. Unak pikiri luar rida, sada unak pikiri. So tunganong inahan nama dok Tuhan. Bagaimana ya? Apa yang terjadi 2024 ini? Tahi. Tapi dok tu dirim di bagasan perdalanan di ngoluon, saya tahu Tuhanlah yang menuntun langkah-langkah saya. Amin. Ido edeni permenas dua sinak kiningani. Tuhan yang memberi masa depan yang indah dan gemilang. Begitu ba? Awo, darok pia hupikiri manang nahay bagasan ngoluon. Hula maulauku. Jadi pengalaman di Jabu majo, saya romai natong. Hati-hati, pecium nama hita. 10 saya tahun naik nato. So terasa 50 na mau tahun no. Jadi saya udah pos roham. Asal mau loho siap-siap mamiaro baby. Sari honon di debatado dah siap datang pikiri. Nang dohonokku saliling ulu do peho jamo mangulahon ulom anggo panarihonon di Tuhani hot doi rodi saliling nililingnya. Itu benar roh Jeremia 21 sia. Sebab aku mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu. Tuhan tidak pernah merancang yang negatif. Amin. Tapi Tuhan selalu merancang yang terbaik. Atau tusima binere. Anggo dipikiri debatado, dirancang debatanda tumaboy bagasan ngoluon. Padahal juga 2024 tahun. Holano ni do si jaga rohanabi. Ondo si desainon. Ay nagumodang ko hitay rajayon. Hape ondo nay korumikot. Tuhan padame rohaku. Ajari au pawahodo debata naiko madonga diau di tahun 2024 tahun. Amin. So mak natabu-tabu ma pikir ni ko apa? Je mula konno tu jabu abe aboloko mana negatif. Aboloko mana roha.
abolokom ma namaban moro semangat. Alai di dia nama nabai semangat ima. Eko masih roham. Nabi kata aku mabelu. Yang masih ibu aku baru sinagaon. Ngada lilingon mabelu. 25 tahun. Geleng-geleng gue pada saat dia kabere. Buah. Berengom rupiah kan muli jolo. Anggo berengom mure mardongat sahid. Tumago mapangido sonari selesaikanlah lingkungan. Hido. Alai pangido mah. Berengokku dope pahoppu ni pahoppuku. Pada udo? Oh, taurui. Berengokku dope pahoppu ni anakku. Anggo tu situ lah berbeda. Pahoppu ni anak dan itu. Berengokku dope pahoppu ni anakku. Alai ikom marhasehatom ma. Nah, imai bayakon dah. Perbayakon maduan. Roma ho mangoli pahoppum sebagai yoppum. Ida manusia biar bahasa kade. Iberek pahoppuna marhasohotan. Jawab ma mabelu ho 25 tahun, mabelu 20 tahun, alai pahoppuni anak mupe berengom mando. Imah. Namang ikut resep cantik peido. Baga go halak molo boy di tata rohana. Ido. Lao saha pe bekko tu salon dia pe holao. Badaka pe pakeo anggo jorbu do ison. Jorbu do ison. Je pakorhonyo donato son. Alania udah onokku unang moru kecantikan atik pe mabelu ba. Pelihara kecantikan. Unak pola dong madok. Ah udahlah. Olah ninang mabelu do indah mah. Au udok sono dah. So tungi putih ni halak kau siap bohim. Alai kom marlas ni roha do halak ganu pibereng bohim. Amen. Jadi mula kan dosiano ni nahanna na ceria bada. Kanino nakinan semboyam munai tolo salot. Inahanna. Ima. Ayo na tok bereng manakini padi kasar madomandokan. Inahanna anong mandokan ceria. Kenal itu. Tak sarupa na haluar doho sianon. Ay molo haluar siano ceria si sope ceria manto. Jala huda may kupanidang iyo dui. Una kolan semboyan. Jay molo hinahan na mado ceria alay boto do bahwa Tuhan merancang yang terbaik bagi kehidupan. Amin. Ima taringot tu sih. Pada awal manang mekel hamu mula siya nukulan ino dia. Tanga dong pikir aku nasi. Jay inak pareses dang boiro. Alay lian ibana dua hadiah nak kiningan. Lihat jo tupungan inahanna alay kuis mabayan indah. Ngay ba siya habe pertanyaan na nun. Itu tuh masuk buku acara na daw nang ibuka dah. Dah, itu tuh masuk buku acara naik. Itu. Nah itu tuh be. Mula saya lagi buka dah. Kuno tok pertanyaan on. Oke, saya ada dua tolu. Aha matemani ibadah berapa tahun? Oh. Ibadah berapa tahun? Ini ada inang lepudian. Inang ada perjolo nak kini kan. Inang. Atau tujolo mainang majalo hadiah inang preseson. Tujolo mainang. Dakola sol belgano daw. Ora ko to taruan ma tu inang taruan ma. O manak tujolo mata ya seson na hibat. Oh, saya ada naik mati, saya bulus dua deh. Oke. Suku-suku namang ikut. Piga do tahe hurian adong pungan inahan nana. Piga hurian adong inahan. Oh. Piga hurian mah di distrik Bekasi na adong punguan inahan na. Ini ado inang na itong atongan niya, nak perjolo niya.
Terus naik pudi naido, naik pudi ninangi. Ima, naik pudi nabotar, naik pudi nabotari. Ima, olo. Sadia. Sapulusia. Salah. Oke. Inang, dari dia pernah kiper jolom sih. Ay, gati mah pertanyaan, tak pas be. Menurut Inak Pandita Sarma, 20 sada huria. Oke. Idia matar surat. Nak kini aku dogon. Serahkanlah hidupmu kepada Tuhan dan percayalah kepadanya, sebab ia akan bertindak. Inang nian. Dia Mazmur 3. Salah. Inang na baju kuning. Mazmur 37 ayat 5. Oke, 7 lo mainang. Oke, Mak. Pinasah, Mak. Dia hadiah naik. On hadiah luar biasa, Don. Dah buka mate. Itu ah. Asa Ferdu hadiah non. On termos don. Itu. Alaya dong guarra Pandita mengatur manurung. Ah itu. Jadi etak behadak preses biawi ngotamun ada dua noda. Itu. Oke nang. Tuhan berkati. Foto. Oke, selesai. Balian udah tinahon, syuting yo. Baru ainang. Baru Manalo. Sian HKBP? Harapan Baru. Oke, inang baru? Sitio sian? Raja Maligas. Raja Maligas. Jadi merdadan itu so. Amang rezeki ini nato. Rosier Raja Maligas. Oh, Raulum bodoh. Oh, sama. Wow, masuk alaun na dua bah. Oke. Orang semua. Tema martanyang mahita. Jehovah mauliate matuhan macelas rohanami. Walau dipaingot khatam kami asa marningot dengan dibasam. Alani holong mudui. Alani ganu pingot tami dengan dibasami kolopiton nami matangan nami madok mauliate tuho. Jalan nasubui morot persauran nami dohoto. Ala disido hati dako kami dang alani gugu nami dohot alani portibion alani hamalon manang aha petahon nabuihu pangasaho kami. Uban nabuih kami terus marlas ni roha. Tungalani dengan dibasamdo di bagasan gulu nami. Atau ngasih maroham. Lumobiak kaina nami o Tuhan. Godang akan pinarukil honna. Secara pribadi di tonga-tonga di rumah tangga di nguluna si ganupari. Sendiri itu pasti susah. Dukun na tinggal honyak kana hinahulongan di rohana nasida. Alai lubis yan na dihirim minasida di patuduh ko do wasom. Di paso-paso ho do nguluna. Marhite yanakon akapahupung doho takapanarihonon nasida. Alani mauliate mahudok kami sa luhuna. Masu mau dia kainan namion. Nang loas marsak unang loas gale alay terus mangulu di bagasat pakirimon. Songon yel nasidaima inahanna selalu ceria. Alani dengan dibasamay sa luhuna. Mauliate di inang rimmi. Na terus di lehor rohana. Manguluhon inahanna sa distrikon. Ganuk bulan nasida boy marsaor dohotto. Paso-paso may na namin. Asa tabagugo na rap dohot dongan na pingurus na makaluzahot terus. Pasada roha nasida. Mauliate nang dipunguan inahan na permunas duaon na saya terus radi mabandingan anon.
Gabe ingana persauran nasida dohot gabe bolahan amak di bona tahunon. Pasu-pasu makuriamon diuluhon ni amanami pandita si majutak dohot pengurus inahanna dan diuluhon ni nanami nyonya siahan buru manuru. Sudi matahe punguan inahanna nadong diganup huria. Hupasahatami tuho. Asamarhiti persauran nasida di punguan inahanna di tonga-tonga di huriami. Lampai ngoton persauran nasida nasubui sirangon siakko. Hai holan alani huasom. Tangan kanan Tuhan yang kuat yang menolong mereka. Bila mereka terjatuh, tidak sampai tergeletak. Alani sudi mahami manid makati dakon. Dakya ibasobuhohan. Dengan dibasamdo na paihut hutami. Pasu-pasu makaina namion. Pasu-pasu hela yanakko parumai pahupuna sudi mapoparanda. Hamonakom maguluna. Di bagasan Kristus Yesus. Amen.